ready? 1, 2, 3. Sa among kinabuhi, daw sa tanan dito sa kinabuhi, Mr. Joseph and Lord, thank you so much, oh God, for another year na imong gihatag kaniya. Lord, nag-aampo ako Ginoo. Amen. Ikaw maghahatag pa kaniya dugang katuigan, Lord. Huwag ka na mo, Lord. Aron makasilbi pa sa rin kanimo, magapangalan Yes, pa sa rin kanimo, Ginoo. Kung ma-experience pa niya, Ginoo, ang imong Yes, thank you, kaayo, pagka may natudong sa Amen. Lord, akong dineclare, Lord, long life with good health. Hallelujah. Thank you, Taas ng Lord. kinabuhi, uban ng kabaskog sa lawas, kung madagayaong Ginoo, gugma Ginoo, sa pagpangalaga diha kanimo. Ug akong giampo Ginoo, among giampo Dios, nga imo siya Ginoong ilikay sa tanang matang sa mga balatian Ginoo. Yes, Nga makamatay amen. in the name of Jesus. Ug salamat Lord Yes, sa imong Lord. protection sa iyang kinabuhi, sa iyang Amen. pagsulod gawa sa panimalay, ayang paglakaw-lakaw Ginoo. Lord, we ask your angels from heaven nga mao'y magagiya, magagard kaniya 24/7 Lord sa iyang kinabuhi. Busa Lord, salamat sa iyang kasing-kasing Ginoo nga Amen. adunay gugma Ginoo sa pagpangalagad kanimo. Yes, Lord God. Thank you. Once again, oh God, long life with good health, ihatag kaniya. O malipayon, malinawon ng kasing-kasing Ginoo sa iyang pagpangalagad kanimo. Ang iyang kaumaong Ginoo, anaa kanimo. Salamat Lord, nga dili nimo siya kasagda. Yes. Salamat Lord, nga ikaw gayud Ginoo mag-auban kaniya sa mundo. Amen. Sa among pagsilibra sa iyang adlaw na tawhan, among pasalamatan ikaw Ginoo sa imong kaayo sa iyang kinabuhi. Lumugmaya Lord, among ibalik kanimo in the name of Jesus. Ang tanawin, amen. Amen. Happy